Alles mõni minut tagasi astus, kuidas ma ütleksin, luksusautost välja üks ainulaadsamid külalisi, kes on Eestimaa maapinda oma jalgadega hellitanud. Kes see oli? See on Rimski-Korsakovi Kimalase vend. Tuleb meelde, mis see on? Meenab. Mis see on? Ütleme nii, et mul kõigepealt esmalt kohe tuleb silme, et Nikolai Rimski, Dmitri Korsakov, ja nende pala, mis nad siis on kirjutanud minu vennast. Kes te olete nii rõõmsameelne? See on tore, vähe staare on nii rõõmsameelsed. See müüb. Jaa, see müüb. See mossitamine on niisugune Kate Mossilik. Sellest tulebki Kate Moss. Kõik on mossis, et see on nagu trend. Mul ei ole midagi viga. Kes teile isiklikult on Rimski ja Korsakov? Rimski oli minu üks roomlasest sõber. Sealt ta saigi ka selle nime. Rimski. Itaalane. Itaalane, jah. Ja Korsakov oli tegelikult tema hobune, millega ta Roomast tuli. Aga ta oli lõpetanud La Scala. La Scala ei ratsa kooli ja selle tõttu oli ta Radetski marssite teadis. Ja kuna ta oli suuteline kahe kuiviku eest Radetski marssis teppima kapjadega, siis seal tekis on mõte kirjutada lugu minu vennast, keda pole keegi näinud. Aga kuidas... Kimalasest siis. Ja kes teie vend, keda ei ole keegi näinud? Üks mees on näinud siiski. Ja see on... See oli üks imaalajas, oli üks... Putaani naismunk. Naismunk? Jah. Aha, siis nunn. Ei, nunn. Ta natuke niisugune nunn oli, aga ikkagi munk. Aha. Ja kus ta teda nägi? Ta ei... Vaadake, see oli harukordne päev. Ta ei... Kas Putaani kesit? Ta istus sellene mungale nunni nina otsa. Aga kuna ta oli ainukene munk, kes luges ja tal olid ka natukene kõõrdi silmad, siis ta nägi. Korraks silmad ristusid nina otsas ja ta nägi mu vendast. Kas võitate teda kirjeldada? Pea on tal natukene võibolla rohkem õlgade vahel kui mul, võibolla pisut. Aga kõik muu, kui minul on, kui tema on nagu pea õlgade vahel, siis temal on pea jalgade vahel. Ta vaatab altpool. Püksi august. Istub maha ja istus nunnale nina peale ja vaatas jalad lahti ja vaatas püksi august nunnale otsa. Tasuta! Viimati ma tulin Oslost ja siis oli üks piloot, kelle isa oli olnud Göteborgi sümfoonia orkestri dirigendi kohvrikandja. Neeme Järvi dirigendi kohvrikandja. Teie teate Neeme Järvi? Neeme Järvi on siit mailt pärit. Ai, võt, kui põne! Neeme Järvi... Varvo Pärt Neeme Järvi. Võt, Neeme Järvi ori oli sisuliselt tema isa. No Neeme Järvi oli tohutu farm. Jaa. Farm? Ei tea. Orja farm. Jaa. Rootsis? Jah. Ei ole võimalik. Vanad eestlased. Vanad orja farm, vanad väliseestlased. Jah. OÜ. OÜ. Lausa selline ettevõtta. Ei, OÜ on see, mitte nagu ärikompani nimi. Ja nimi, nagu meil on osa. OÜ. Aha. Venelased ütlevad UV. Rootsis ütlevad OÜ. OÜ, jah. Aga ikkagi, tulles tagasi Rimski ja Korsakovi juurde, kus neil tekis idee just nimelt teie vennas teha selline nüüd juba kuulseks saanud teos? See lugu on joonistatud. Aga kes see üles tähendas, siis keegi vene munk? See oli Baltasar. Mitte Baltasar, Russo, keda te mõtlete. See oli see üks hommikuma tark. Sest tegelikult, kui nüüd kaamera selle saab välja jätta, ei olnud mitte peaingel Mikaeli
sumin see , mis nendele kolmele hommikuma targale seal lammaste karjuste juurest tuli , et minge Petlemasse , seal on teil imetegija sündinud . vahetaks teemat . Kimalane . Kimalane tõi sõnumi . just . Suu oli verd täis imetud . tuli alguses , ta muidugi pritsis . täis suuga ei räägita , ütles talle Baltasar . aga kus see ? jah . vabandust , kus see siis tuli ? kui te võtate selle osa lahti , seal lõpus on laabemoll . vot selle alguses Koršakov . Te peate silmas seda ? just , see laabemoll . Koršakov on ju hobune . tema ei võta alla solli üldse midagi alt välja . ta võtab kuni laabemolli . kuni laabemolli . aga see , kus see teema tuli , kui ta oli verd , suu oli verd täis , kas siis tuli ? tegi uuesti . Läheb üles , eks ole . Läheb üles , käib õlu . pritsis , tähendab siis verd . verd , silmad olid verd täis .